Plavuše, crnke ili brinete? Molim? Plavuše, crnke ili brinete? Crnke. Crnke. Zašto crnke? Nemam pojma. Žurim. Crnke, brate. Brinete. Zašto crnke, a zašto brinete? Pa zato što on crnke, onda da se ne svađamo, ja ću brinete. Da se ne svađamo, pa da. Šta? Plavuše, crnke ili brinete? Teško pitanje. Razmisli malo, uzmi si vremena. Brunete. Čes meni našao da zebavaš, a svojeg poštenog dunjaluka svega ti. Pa šta ti najviše odgovara? Koja je boja kose? Ama da je žensko, boli me uvo za glavu, kada glavu možeš izjeći gurnuti ako treba papirnu kesu, aj vozda. Muško. Muško? Pa onda? Onda, pa nek bude ljubčast. Ljubičasto. Pa super. Brinete. Izvini, koja boja kose kod muškarca su najprivlačnija? Smeđa. Smeđa, što pa smeđa? Moj odabir. Plava. Svijetlo plava. Tamno smeđa. Zašto baš tamno smeđa? Nema razloga. Meni je najljepša. Brinete, definitivno. Sve. Žene su, brate, žene su. Sve jedno. Nije bitno boja kose, bitno je ono što je u glavi. Plavuše, crnke ili brinete? Jeste. Plavuše uvijek. Plavuše. Brinete. Bolje je brinete nekako, ne znam. A ubit će me žena. Šta? Koja boja kose kod muškarca ti je najprivlačnija? Plava. Smeđa. Hvala vam. Brinete. Zašto brinete? Šta ja znam, svaka cura mi je uglavnom brineta bila, tako da to je neki moj tip uglavnom. Plavuši. Brinete. Plavuši. Plavuše. Brinete. Plavuše. Zašto plavuše? Sviđaju. Plavuše. Zašto plavuše? Zato što sam privlačnije. Plavuše, crnke ili brinete? Molim? Plavuše, crnke ili brinete? Crnka.